Axaṭer tura tamsalt-agi bac yiwen ad iruḥ ad d-yefk lḥukm deg wannect-agi, lḥukm qaḍa'i, u lqaḍi yesmeɛ minn zuǧ. Bac ad d-yini wagi yesɛa lḥeqq, wagi ur yesɛi ara lḥeqq, walakin maɛlic, bnadem ad d-yini. Axaṭer tamsalt-agi asmi yella uqcic d llufan, illa tawerqet tamellalt, illa c'est une pâte à modeler. D keččini ad t-id-yessufɣen akken tebɣiḍ. Nekni tura Ṛebbi iweṣṣa-d bac dderya tḍa lwaldin, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Icudd-it Sidi Ṛebbi ɣer lɛibada n Sidi Ṛebbi. Ma tɛaṣaḍ lwaldin-ik, ilaq ad teẓreḍ belli tɛaṣaḍ Ṛebbi qbel ad tɛaṣaḍ lwaldin. Xaṭer lwaldin sɛan deɛwessu. Qqaren-d Leqbayel-nneɣ, ad ken-inǧu Ṛebbi inǧu-yaɣ, qqaren-d deɛwessu n lwaldin tewɛer tfellu am terṣaṣin. Yiwen yuɣ-d di dderya yectaq ad yezdukel snin, wayeḍ yuɣ-d di tferka ur yeṛwi tibexsisin, wayeḍ yuɣ-d di ṛṛay-is ula d Muḥemmed ur t-yessin. Ad inǧu Ṛebbi inǧu-yaɣ. Bnadem ad yaweḍ ila daraǧat ad yeffeɣ ula si ddin. Xaṭer cciṭan, walɛiyadu billah, d dinna i iɣezzel timsal. Bnadem ad d-nini ur iǧuz ara tɛaṣaḍ lwaldin. Ilaq ad ten-tḍaɛeḍ. Ilaq, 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 ilaq ayen akk d-iḥseb Sidi Ṛebbi, أنت ومالك لأبيك. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yesxaṣṣar ara di temsal-agi. Walakin daɣen ad d-nini lḥaǧa. Aqcic-nni bac netta ad iḍaɛ lwaldin-is, ilaq ad d-ikker di ṭṭaɛa. Ilaq ad yissin ad iḍaɛ lwaldin. Ma yella keččini lḥayat-nni n ttṛebga kan themleḍ, themleḍ di ttṛebga. Llan kra n lwaldin, ad sen-isemmeḥ Ṛebbi, ur ttemlilin ara d dderya-nsen yiwwas. Ur sen-ttemmalen ara ula d nnefṣ umeslay. Akken qqaren ɣur-neɣ di lǧiha-nneɣ zik, imɣaren ma walin yiwen akka yeffeɣ cwiṭ iberdan, ad s-inin ur k-iṛebba dduḥ wala qedduḥ. Dduḥ mi yella di taffalt, ma sseḥfaḍen bidayat lkalimat imawlan-is. Aqedduḥ ma d-yettɣimi ɣer ṭṭabla deg uxxam, ad heddren, ad tetten akken, ad nettuṛebbi, aya yelha, aya diri. Winna imawlan lweqt-agi ur t-xeddmen ara. Amek ara ḍemɛen ass-agi imawlan bac ad d-sɛun dderya i ten-iḍaɛen? Yili lḥayat kamel hemlen-ten. Akken d as-yenna yiwen, yenna-yas, tura zik balak ttemlilin yimawlan d dderya. Ma ass-agi dderya akken ad tlal, ḍeggren-tt ɣer la crèche. Ayen, axaṭer tameṭṭut ad txeddem. Yiwen i ɣ-d-iṣaḥen, ad d-tawiḍ idrimen, ad tṛebbiḍ dderya. Umbeɛd asmi yimɣur uqcic, ad s-yini i baba-s neɣ yemma-s, tura ad ken-awiɣ ɣer la crèche-nni ɣer i tewwim asmi meẓẓiyeɣ. Ɛawen-aɣ lxir, ad aɣ-yenǧu Ṛebbi. Akka Ccix Ḥamic, wigi yettɛawan arraw-nsen, la crèche, ilaq ur tettun ara lḥeqq n warrac-agi. Ur ilaq ara ad lḥanan, lḥanan. Ṣṣeḥ, tamɛict tewɛer, tewɛer. Ma ur mlalen ara fell-as tewɛer. Lweqt i d-negra ur yelha ara. Yelha ad texdem tmeṭṭut, yelha ad yexdem wergaz, axaṭer Allah ɣaleb, ur lḥiqen ara ad iman-nsen, walakin ad nessers iman-nneɣ di lmizan. Yiwet i ɣ-d-iṣaḥen. Ya imma ad tṛebbiḍ dderya-k, ya imma ad tawiḍ idrimen. Yerna lmuckil, c'est que ad tawiḍ idrimen bac ad truḥeḍ ad txellṣeḍ, ur ak-iṛebbi dderya-k. Imi yella teffeɣ-ak dderya di ɛeqliya n win akken tt-iṛebban, ilaq ad tlumeḍ iman-ik. Agi ulac deg ccek akk. Ulac. Win iṛebban akkenni, d lɛeqliya n win ad d-yekker. Ɛla kulli ḥal. Uqcic akka. Ɣef annect-agi, la lbab-agi, qbel ad xemmeɣ belli ɛṣan-iyi warraw-iw, ilaq ad xemmeɣ nekkini, hel tara ɛṣiɣ fell-asen i ten-ttṛebbiɣ, neɣ ala akken yenna Sidna Ɛumer. Sidna Ɛumer, winna. I winna akken d-iruḥen, yenna-as yeɛṣa-yi. Icekka f mmi-s, yeɛṣa-yi. Asmi d-iruḥ yessawel-as, iruḥ-d yesteqsa-t, yenna-yas, ya amir lmuminin, ur ssineɣ ara amek ara t-ḍaɛeɣ. La, Allah, yenna-yas ula d isem d-yefka d isem-is. Xenfus, Xenfus i s-isemma. Isemma-yas Xenfus, yerna yenna-yas leɛmer d-qqimeɣ ɣer-s ad yemmel ayen yelhan d wayen n diri. Yuɣal yenna-yas, اذهب فإنك عصيته قبل أن يعصيك. Kečč i t-id-iṛebban bac ad k-yeɛṣu. Ḥadrut anda nṭegger, ma yella ketbeɣ tiẓeṭ yakk terẓeg deg yiwen wass, ad nmuqel amek ara tili terẓeg ṣṣbeḥ, bac ad ɣ-d-tegri tiẓeṭ di tmeddit. Ɣas ad nɛetb ɣef dderya-nneɣ, bac netta ad d-ttuṛebbin, ɛla laqel, qqareɣ-asen i yimɣaren, qqareɣ-asen ḥemdet Ṛebbi a kunwi, aql-iken tettɛicem tura, mazal-d une génération n lɛibad i d-ileḥqen leḥya, i d-ileḥqen leqder, ttqadaren-ken, qqaren-awen ar lxir. Ad nettru f tmeddit-nneɣ nekkni s imecṭuḥen, asmi ara nuɣal d imɣaren, nettagad ur nettaf ara wa ɣ-d-yenna ar lxir. Ad inǧu Ṛebbi, inǧu-yaɣ, ad neḍleb di Ṛebbi ad d-iger afus ɣef annect-agi. Ihi, ad sen-nefk nnaṣiḥa i lwaldin, ur ilaq ara ad ilin d ssebba i s agrez n warraw-nsen, ur ilaq ara ad ilin d ssebba i s tili tadawt gar warraw-nsen, ilaq d nitni ay ǧǧen, madam zemren, bac asmi ara truḥ tezmert-nsen, ad afen wa sen-iǧǧen, ad afen dderya-nsen fi yidis-nsen. Xaṭer dderya asmi d-tlul, deg ufus-ik i tella. Akken tebɣiḍ ad tt-id-tebɣiḍ. Yerna Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d lɛadel, ḥetta yawm lqiyama, ma yella mmi-s-agi yebɣa ad d-yerr aẓar, win yergel tawwurt s sin lbaṭel, Ur iḍlim ara, ولا يظلم ربك أحدا. Ma yella d tagi tella temsalt ṭṭib nefsen. Axaṭer ma yella baba-k yeḍlem, Sidi Ṛebbi ur iḍellem ara. Keččini, ɛreḍ amek ara txedmeḍ lxir ɣer lǧiha-s, coûte que coûte, axaṭer d baba-k. Ma yehwa-as ad k-id-iwet, ma yehwa-as ad k-id-yerr, keččini ttuɣal. Lakin netta, ad t-id-yehdu Ṛebbi qbel ad yemmet, bac netta ad iṣeggem cwiṭ lɛeqliya-s ɣer mmi-s, bac mmi-s-agi ur yettɛawan ara fell-as cciṭan, ad iruḥ ad t-yawi ubrid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. La, la, weltma-tagi, weltma testeqsay, tagi d ayen yeṭṭuqqten mliḥ gar lǧiran. Tikwal akka, yiwet i lexṣaṣ, balak, tikwal d lḥers. Lḥers i d-yessawḍen ar wayagi, ad tafeḍ yiwet i lǧiratin, neɣ aṭas deg-sent, ad ssuturent aṭas. Awi-d dagi lmelḥ, awi-d ayen, tikwal tawḍeḍ balak ar waman kkaɛ, kra qeḍɛen waman, a ḥaǧa, smeḥ tameddit. Weltma-tagi testeqsay. Xaṭer llant tilisa i win n travail, d usuter-agi-nni n baṭel. Llant tilisa, am yuɣal kra lɛibad akken ttwassnen, lɛibad uɣalen lǧiran ttkukrun ad tt-id-mmugren, mačči ad s-llin tawwurt n wexxam, xaṭer uɣal syasen-s d asuter. Tagi, wayen kan d nnaṣiḥa akter n wayen nniḍen, tigi tayesmatin-a i yessuturen zzyada ɣef tlisa, lmeɛqul, xaṭer lɛibad akk tura xuṣṣen. Ɣer lmujtamaɛ tura, ikcem-it munat-agi lexṣaṣ s waṭas, ɣef wayen-nni kif kif-iten akk. Meɛna kan tessutreḍ ar lǧar-ik ḥaǧa, d as-tneqseḍ, ad tneqseḍ i winna, tafeḍ zzyada i wayen i d-yettelḥaq deg wass. Ɛla kulli ḥal, d keččini tenniḍ-d yezmer lḥal d lexṣaṣ, yezmer lḥal d aya, lakin daɣen yella wayen yella d aprofiti i qqaren. Nekkni, inchallah, ur nettɛawad ara, inchallah, ur tettili ara. Mais dagi tuɣal d profitage. Ɛla kulli ḥal. Axaṭer lǧar iweṣṣa fell-as Nnbi, wwḍen ṣṣaḥaba armi s-nnan, yenna-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Yettweṣṣi-yi-d f lǧar, yettweṣṣi-yi-d f lǧar, armi ḍunneɣ belli yiwwas ad d-iruḥ ad d-yini ad k-iwṛet. Yettalas deg-k. Ayen, axaṭer lukan ad tebḍu lɛalaqa yellan gar lǧiran, ur tesɛiḍ ad d-qqimen i tmact yemdanen. Ad ɛicen d aɛdawen d lǧiran, d aɛdawen allen ttemwalin, daymen ttemsendafen, ad ɛicen d aɛdawen, lḥayat ur tettawi ara lmeɛna. Fayagi, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wal-Islam iḥreṣ, isseḥreṣ mliḥ ɣef temsalt n lǧar, bac lmujtamaɛ n ddin ad yebded afus deg ufus. Ad ɛicen d atmaten, u ad ɛicen am atmaten, ur ttemḍurrun ara. Walakin min bayn lmaḍahir uḍurru, asmi ad tḍurreḍ lǧar-ik s wayen n dir, neɣ ad tḍurreḍ s lkefra n wayen i tḍunneḍ yelha. Xaṭer lɛulama nnan di surat Lmaɛun, mi d-yenna Ṛebbi: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Lɛulama n ufsiren nnan-ak lmaɛun-agi d lmuɛawanat-agi timecṭuḥin i ttemyawen lɛibad n wagar-asen. Ur ijuz ara lɛibad ad ten-temnɛem. Walakin, akka am wakken ur ijuz ara ad ten-temnɛem, ur ijuz ara ad k-ssiwḍen yemdanen ad ten-temnɛem. Asugget-agi n travail-agi, asugget-agi, usuter-agi. Kif kif. Yessawaḍ ar wayagi. Yessawaḍ ad yessexṣer nniya. Tura axaṭer daɣen, asma yuɣal lǧar, takumt ɣef lǧar, ad yuɣal winna ad ixeṣṣer nniya-nni-ines. Ula d ṣṣber d aḥbib Ṛebbi. Tura ass-agi ad ḍelbeɣ lḥaǧa yefka-yi-tt-id, azekka ad ṣebreɣ fell-as, balak Ṛebbi ad yi-d-yini tawwurt. Bac bnadem ad yaweḍ ṣṣbeḥ tameddit, ma txuṣṣ-ik tebṣelt, ruḥ awi-tt-id, taṭumaṭac, ruḥ, tazalaṭiṭ, ruḥ awi-tt-id, akken ad ruḥen waman, ruḥ awi-tt-id. Lɛibad ur ilaq ara ad msekrahen wway-gar-asen ula s lxir. Xaṭer lketṛa n tament tekkat fell-as tmaggart. Lɛibad ilaq ad ẓren belli ayen yelhan yelha, ayen n diri. Sswal aneggaru, a Ccix Ḥemmic, d yiwen n gma-tneɣ i d-yesteqsan, yenna-k, hal nekkni d ṣṣeḥ d lmumnin? D ṣṣeḥ, aql-aɣ deg ubrid n tineslemt iṣeḥḥan i lḥan deg-s imezwura-nneɣ. Amek akka uguren-agi i iḍerrun akka, neggura-d akk d ineggura i leǧnas, aṭas n lexṣaṣ i yettilin gar-aneɣ, aṭas n taɛkumin i d-yettban ur s-nezmir ara. Hal tayagi tettɛedda liman-nneɣ, tineslemt-nneɣ, neɣ ɣer wayen nniḍen? Gma-tneɣ-agi, yewwet-it-id ɣer lmeqtel, yewwet-it-id ɣer ryac. Qqaren-ak Leqbayel, tasirt mi tt-tuɣ di ryac, ur tt-xeddmen iɣuṛaf. Nekkni ma nuɣ-it di liman, ur sɛiɣ ara d-iqqimen. Ncallah nekkni d lmumnin. Ya Ṛebbi, ǧɛel-aɣ d lmumnin. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d: يا أيها الذين آمنوا. Nekkni yeqqar-aɣ-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس. U yeqqar-aɣ-d: لا تهنوا ولا تحزنوا فأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ma d lmumnin tebda, d kenwi i d aɛla. Ur ḥebbsent ara, d kenwi ay yufraren, d kenwi ay d-ibanen, ccerṭ ma tellam d lmumnin. U yeqqar-aɣ-d daɣen di laya nniḍen: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Ṛebbi ur ixeddem ara abrid i lkuffar ɣef lmumnin. Walakin lwaqiɛ akka d-yenna gma-tneɣ, aql-aɣ d nekkni d ineggura di leǧnas. I tussna nxuṣ. Kulci, ula d tamusni ur ɣ-tenfa ara. Deg wacu ɣ-tenfa tmusni? Nekkni d ṭṭebba, nekkni d les ingénieurs, nekkni d les chercheurs, nekkni d, ulac ayen ur nesɛi ara. Walakin lmujtamaɛ-nneɣ yezleg, yumes, yefsed. Akk ad aɣ-yenǧu Ṛebbi, ad d-ig Ṛebbi afus. Nekkni dagi ẓer anida-t lickal ay atmaten ula d ddwa-ines. Ddwa-ines. Ṛebbi yenna-aɣ-d: يا أيها الذين آمنوا, yenna-aɣ-d kenwi d lmumnin, يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Yenna-k آمنوا. Yenna-k ilaq ad tilim d lmumnin. Amnet. A lmumnin, amnet. Meɛna yeqqar leqmet liman-nwen, ṣeggmet liman-nwen, zizdeget liman-nwen, kkset lqaṛes i liman-nwen, mmiḥmalet gar-awen, kkset lewsex si gar-awen, refdet iman-nwen, فإن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. U lukan ad tilim d lmumnin i tessefsdem iman-nwen, Sidi Ṛebbi ad iɣḍel taɛellamt-nwen ila ḥin. U ma teɣli taɛellamt n lmumen d inselmen, mačči d taɛellamt n lislam i yeɣlin. D inselmen i yeɣlin, lislam yebded. Melmi bɣan yinselmen ad bedden, ad uɣalen ɣer lislam. D wagi i d lmuckil. Ad tenǧeq taɛellamt n lislam. Subḥan Allah lɛaḍim. U Sidna Ɛumar yeqqar-aɣ-d: والله لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Ma yella nebɣa ad nṣeggem, ad nuɣal s ayen i ɣef bnan imezwura, bac ad nṣeggem, ma yella tijellabin-agi ur nessafer i ddaw sya u sya, ur aɣ-d-ṣebḥent ara. Nekkni netta tijellabin-nneɣ. Ṣṣeḥ. Ad aɣ-yawi Ṛebbi d ubrid, ad ṣeggem Ṛebbi ussan-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ḥmed, kfaya ara tesleḥqeḍ ass-agi, xerṣum s wawal-agi n ncallah, ad aɣ-yawi Sidi Ṛebbi ṣṣeḥḥa deg ubrid n liman, tineslemt iṣeḥḥan, i d-nejren imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, i yessawḍen ddin-agi akkagi yeṣfa, zeddig, yerna fell-as lexṣaṣ kullec, leɛmer yeckan, leɛmer i ten-kecmen waṭṭanen wala ayen i yessefsaden ameddur-nsen. Ad aɣ-yehdu Ṛebbi, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad aɣ-d-yessken iberdan n lewqam, yerna d ayen ay yeǧǧen ad rebḥen lɛibad, ad rebḥen tamurt, imi anda ttilin lɛibad-agi. Ad k-id-ncekker tikkelt nniḍen a Ccix Ḥamic, u ncallah ur nettɛeṭṭil ara ad d-tuɣaleḍ akken i newɛed lɛam lɣalti, u kunwi aytmaten-nneɣ, bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.